Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin Sunday ni, Pathen ni ahi lhon chun, Bible a thusim minthang tah David le Goliath thusim hi ana sei u hite. Hiche thusim hi Bible a Samuel themgaopa lekhabu a kimu ahin, thusim hi mi jouse a dinga kitilkhouna thei tah khat ahi. Hiche phat lai chun Philistine sepaite chu Judah te gam Soko gam chu ahung lhung tauvin, hitichun camp akisah uvin Israel sepaite chu thangam ding ati tauvin ahi. Alangkhat langa chun Israel chate sepai ho sese chu camp akisah kit uvin mol khat a chun apang uvin. Hitichun alai lai tah a Elah phaicham a chun akisah to jiuvin, niseh le akicho to jiuvin ahi. Hitia Israel te le Palestine te gam akichu uva, akum akum lutna, akisat to uva, akisap to jing lai tah chun, Israel te chun Palestine langa mi khat chu akicha lheh uvin, chuchun gal chu ajou thei pouvin ahi. Hiche akichat pa chu koima dang hilouvin, Gath khoa Palestine milen pa, mihat pa, Goliath ati pa chu ahi. Goliath kiti pa hi alen mong mong in, ama hi Bible a um Nephilim te chilhah dan in jong kisei in ahi. Asan dan hi feet a sei dingin 9.9 alhing in, feet 10 alhing ding chet ahi. Ga tekah dingin tutua milen wrestling a kichem ahat ho, Undertaker kiti ho, Big Show, Kane kiti ho jong feet 6 val, feet 7 val bep ahiuvin. Chule tutua vannoi leiset a sangpen a kihepa jong feet 8 le inch 11 bep ahin. Hiche Goliath milen pa toh hin tekah hoi ahi naipon ahi. Hiche Goliath hi atahsa pumpi a thih a ompho a kitom ahin. Ompho seh seh jong hi kg 65 aval in ahi. Chule ama dinga kisem chemjam hitata, tengcha hitata, agih agih thei ahin. Atengcha mu agih seh seh jong hi kg 7 val phot ahi. Hiche milen pa Goliath hi Philistine sepaite chun akisonpi mama jing uvin, chuna chung chuna chun ama jong akisong lheh e. Akison jeh chun niseh le hin agalvon chu ahin kivon jin, phaicham a chun ahung jin, Israel lang chu ahin ngai in, Israel te chu acho ji tan ahi. Vo Pathen hing hoa kisei Israel chate, nalah uva koi na um uvam, ahat penpen hung doh uvin lang, neihung kidelpi uvin. Neijo uva le keiho nasoh uving pang katiuvin. Itiham khat a nangho ahat penpen pa chu kajo le kasoh uva napan ding ahi tin asei tan ahile, Israel chate chu koimacha ama akidelpi ngam chu aum tapon ahi. Hitichun Goliath chun Israel te Pathen hing chu ataitom jingin, Israel chate jong chu ahouset tan ahile, Israel te jong chu kicha in kithing in aum tauvin ahi. Ahinla chupet tah chun Bethlehem a cheng Jesse chapa, gate lah a neopen David, Pathen in Saul bantah a Israel te leng dinga thao anopa chu akimun ahi. David chu aneo lai chun aneopen, alhumpen ahi jeh chun a inkote, a u teuvin ama chu kelngoi chingin apansah uvin, gamlah a amsah uvin, adangse chun Saul nung chu ajui uvin, sepai, Philistine te kisatpi dingin sepai apang tauvin ahi. Jesse chun achapa David koma chun nikhat chu, na u sepai pang ho le sepai lamkai ho dingin neh ding le bongnoi gathah pin tin asol tan ahi. David jong akelngoi ho chu mi chom ahin ngansen ahung tan ahile lampi a chun hiche Philistine milen pa Goliath kisen gin chu aja tan ahi. Chuphat chun ama jong avet nom in hitichun agal kisat nau chu ave tan ahi. Hitichun ama jong a u te dinga changlhah le sepai ho dinga bongnoi ahin pohpi chu mi chom khat anganse tan, a u te umna lang gal umna lung a chun ahung tan ahi. Galmun a chun a u te umna mun chu ahin jon phei tan ahile, lampi a chu mi ho chun leng Saul in koitabang hiche Goliath milen pa ho athat jou um a le, achanu jong apeh ding, chule in hoitah jong asahpeh ding, gam jong kapeh ding ahi tin asei ti chu hiche chapang David chun ahin kijahdoh tan ahi. Chuphat chun ama jong atha anom lheh jengin hiche cheptan lou Philistine mipa pentah kijou deh tah Pathen in panpi le kajo ding tin kisong tah in ahung tan, kei gakidelpi ding tin asei tan ahi. Hitichun David jong chu a u te toh chun akimuto tan ahi. Akimuto pet tah chun akikoi uvin akipah lheh jeng uvin ahi. Ahinla chupet tah chun Goliath milen pa chu molpang a chun ahung ding kit tan, hitichun Israel te le Pathen hing jing chu ahin cho pan kit tan ahi. Chuphat chun David in jong ijou a sei ban chu asei kit tan, a u te koma chun, ken kithampi nange ati kit tan ahi. A u ten jong David thusei jah aphat u chun alunghang uvin, kelcha ho nachin ding kidon louva, koi chin dinga nadalhah langa hiche gal kisat hi vea nahung kit ham tin, phoh kit in aphoh tan ahi. Chuphat chun David in jong, athu a kasei maimai chule ipi kabol ham tua chu tin asei kit tan ahi. Ahinla David chun hiche alungthim sunga chun Goliath milen pa chu alungthah tenten jeng tan, chuna chung chuna chun leng Saul in jong nungah hoitah khat achanu kapeh ding ahi, chule gam jong kapeh ding ahi ti jeh chun atha anom lheh jengin, chuphat chun asepai ho khat koma chun ken kithampi nange tin Leng Saul koma chun aga seisah tan ahi. Hitia David chapang chakhat pa chu atao tho jing phat chun, sepai ho khat chu agachen Leng Saul koma chun agasei tan ahi. David jong Leng Saul toh chun akimuto tan ahile, David jong a-eu jah jeng tan, lungkham hih uvin Israel chate, Pathen in umpi uve. Pathen in umpi uva le hiche Goliath milen pa khu, Pathen taitom pa, cheptan lou pa khu, ijo diu, katha ding ahi tin asei tan ahi. Chuphat chun Leng Saul chun David chu aven ahile, songlal val behseh in, aneo behseh in, ipi nalo got na, hiche milen tah khu natha got nam, seiyin tin adong tai. Chuphat chun David jong chu ahin donbut tan ahi. Vo lengpa, kapa in kelngoi chenga gamlah eisol ji lai chun, gamlah a hin vompi ho ahilouleh sahang tahtah, keipi ho jong hi kakelngoi ne ding ahung jin ahile, ken jong hiche chu Pathen in eipanpi jal in ban a ichan kathat soh hel ji tai, tin asei in ahi. Chutobanga chu Pathen in eipanpi kit na le hiche Goliath milen pa jong khu beithat a katha ding ahi, tin asei tan ahi. Leng Saul in jong angai ngai in ahile David thusei chu Pathen in umpi nante tin asong tan. Hitichun Pathen in umpi hen tin, hompho let tahtah ho chu a-opin abolpeh uvin asol tan ahi. Ahile hiche chapang David chun hompho chu akibol tan ahile tih asa hen hon in. Chuphat chun, ei, kei chu kakibol le gal kasat thei lou ding, kahompho seh jong kapoh le la kathi ding ahitai. Chuchun kakelngoi chenna bang bangin kivon inge tin, achu seh chu lehmang jel in, akelngoi chenna bang bangin mol khat akichoi in, tichun ache tan ahi. Hitichun David jong chu asong vaise, guphel tobang, chule akelngoi chenna mol chu akilah in, vadung panga chun atoi phei in, ataovin Pathen koma songchang nga tah hi akilah in, hitichun songchang hetna bag a chun ahenglut tan. Hiche Goliath milen pa akisatpi ding chun ache tan ahi. Goliath milen pa toh chun akitoh tan ahile, Goliath in jong hiche chapang chakhat molkhat ahin kichoi a, ama toh kidel dinga hung chu amu phat chun anuijat in, hitichun chapang pa David chu anuisat tan ahi. Chuphat chun Goliath anuijat in, ha ha ha, vo jongsan monkey, uicha, kei uicha nahisa mol nan kichoi a, kei toh kidel dinga hi nahung belbel ham? Hang tin pho kit in apoh tan ahi. Nahelou le nang hi tunia hi nalol katan ding, natahsa chu chunga leng vachate kanehsah ding ahitai, tin asei tan ahi. Ahinla David jong chu chapang cha hi vang chun Pathen in aumpi jeh chun Goliath masanga chun alungneo dih pon ahi. Chuphat chun David chun asei in Goliath koma chun, Hey, milen pa, Pathen taitom pa, cheptan lou pa, nahet ding khat chu tunia hi Pathen in nahinkho hi kei khut a pehdoh ahitai, tin asei tan ahi. Nasei ma bang banga chu nang hi nalol katan ding, natahsa chu chunga leng vachate khu kihom jing diu ahitai, nahet tam, tin chapang pa chun alen pa chu ahin phoh kit tan ahi. Goliath in jong David umchan chu aven ahile lunghang behseh in, hiche chapang matong khat nuisi thei kahim, tin achemjam chu ahin kisadoh in, hitichun David chu vattan ding ati tan ahi. Ahinla chupet tah chun David chun gangchel in asong vaise chu ahin kilah in, songchang khat aladoh in apei ding chengin, hiche Goliath ompho kikahna ong laitah a achalpang chu asep tan ahile, achalpang akhah khah chun akileh lhu jeng tan ahi. Hitichun hiche Philistine mi Goliath milen pa, mihat pa chu David chun songchang khat seh seh chun beikhen chan athat tan ahile, athi phat chun Philistine te sepai jouse chu akicha tauvin ahi. Goliath jong akile lhuh phat chun David chu alhei jel in hiche Goliath chempong chu ala in alol ahin tanpeh tan, hitichun ahin domdoh tan ahi. Hitia abol phat chun Israel sepai ho chu akipah behseh uvin akichom uvin, ye, tin apeng jeng tauvin ahi. Alangkhat langa Philistine te chun hitia mihat pau David pan, chapang pan abol phat chun amaho kicha bal behseh uvin atoh kei ken phaicham a chun ajam tauvin ahile, Israel sepai te jong adel uvin hiche loi chu banei chain ahetup tauvin ahi. Hiche ni chun David Pathen in aumpi jal chun Philistine mihat pa, milen pa Goliath jong chu athat tauvin, chuna chung chuna chun Philistine sepai te jong asang asang in athat tauvin ahile, Israel te a dingin galjona nikho, kipa nikho chu ahung hitan ahi. Chuphat chun Israel te lengpa Saul in jong hiche chapang pa, Pathen umpi pa ho gapui phei uvin, kipaman kapeh ding ahi tin anoi hoa soh ho chu asol tai. David jong hitichun kipah tah in asepai, Israel sepai ho chun ahin pu phei uvin, ahin dom phei uvin, Goliath luchang chu Saul koma chun ahin thah tan ahi. Leng Saul in jong aven ahile Goliath luchang amu phat chun akipah in hitichun David jong chu kipaman abolpeh tai. Hello loite ho, tunia David le Goliath chungchang isei nau chu chan chu hintin, amani thusima kona hi ipi jildoh thei, hinkhoa kihilna thei nanei em? comment section a hin pen. Achaina geiya nahin vejin nachunga seijou lou kipa thu akiphong e, abana kimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha, bye bye.